Selamat datang di Dunia Novel. Episode 6252, Menara Dibuka, Menyadari Peluang. Huangfu Shantian juga melihat orang-orang dari klan Huangfu memasuki pertempuran, ekspresinya sedikit rumit. Meskipun anggota suku yang memasuki pertempuran dipilih dengan cermat. Tapi ngomong-ngomong soal garis keturunan, garis keturunannya tidak lemah. Saat itu, dia telah berpartisipasi dalam menara garis keturunan kuno berkali-kali, tetapi gagal untuk sepenuhnya membangkitkan kekuatan menara garis keturunan kuno. Meskipun dia masuk, perolehan dia sangat terbatas. Hari ini, dia melihat sebenarnya dibangunkan oleh para junior ini. Sebagai generasi tua yang jenius, dia merasa agak tidak nyaman. Tapi, bagaimanapun juga, dia adalah anggota klannya sendiri. Huangfu hantian hanya sedikit, tidak senang, tapi dia tidak mengatakan apapun tentang kecemburuan. Tapi, dia juga ingin tahu siapa di antara orang-orang ini yang memainkan peran kunci. Hampir semua generasi tua pernah berpartisipasi dalam pembukaan Menara Garis Keturunan Kuno sebelumnya. Satu-satunya wajah baru adalah junior. Pada akhirnya, matanya tertuju pada ketiga orang itu, yaitu Huang Xiangwu, Huang Fu Jiang Yue, dan Huang Jiangxing. Dia tidak mengira itu bukan kesalahan Huang Jiangxing saja, karena dia telah menyaksikan anak-anak ini tumbuh besar dan dia tahu berapa berat mereka. Ia merasa itu adalah penghargaan bagi ketiga anak tersebut. Hanya saja dua lainnya tidak menerima pujian. Bukankah lebih menakjubkan jika bocah-bocah dari Huang Shengyu itu masih ada di sana? Generasi junior ini memang monster. Mungkinkah zaman sudah benar-benar berubah? Huang Fu Shantian menghela nafas dalam hati. Namun dibandingkan dengan desahan Huang Fu Shantian, Wang Qiang tidak begitu sopan. Dia melihat ekspresi kemenangan Jenderal Jiang Xing dan sangat tidak senang. Ini, ini, ini. Kamu berpura-pura menjadi apa? Hihi. Dia tidak berpikir itu membangunkannya, kan? Wang Qiang mengutuk dalam hatinya. Dia tahu betul bahwa ini adalah kontribusi Chu Feng. Tapi dia tidak berbicara dengan Chu Feng. Karena ia menemukan bahwa ketika orang lain bersorak dan merayakan, Chu Feng masih duduk bersila dalam formasi, meskipun formasi telah meredup dan sepertinya akan segera diangkat. Tapi Chu Feng sangat fokus, bahkan lebih fokus dari sebelumnya. Berdasarkan pemahamannya terhadap saudaranya, Wang Qiang tahu bahwa Chu Feng pasti masih memiliki ritmenya sendiri dan dia pasti masih melakukan sesuatu. Guntur sembilan warna memantulkan langit dan bumi, dan wajah serta tubuh semua orang ditutupi oleh cahaya guntur sembilan warna. Orang-orang tidak memiliki rasa takut; yang ada hanyalah kegembiraan. Kegembiraan yang ditimbulkan oleh kebangkitan kekuatan menara garis keturunan kuno. Namun, tak lama kemudian, kegembiraan di wajah orang-orang berubah di saat yang sama dan menjadi mengejutkan. Sembilan warna guntur di langit dan di bumi semuanya telah berubah. Guntur yang menutupi langit mulai menyusut. Guntur di menara juga mulai menyusut. Arah kontraksinya di tempat yang sama. Itu adalah puncak menara garis keturunan kuno. Guntur sembilan warna yang awalnya menutupi langit dan matahari akhirnya berubah menjadi bola guntur sembilan warna. Tergantung di puncak menara garis keturunan kuno, meski cakupan areanya berkurang, namun kekuatannya tetap tidak berkurang, bukan sekedar seperti matahari yang cerah bersinar ke segala arah. Segera, sembilan sinar petir terbang keluar dari bola, menyapu ke segala arah secara berputar. Adegan ini membuat seluruh penonton berteriak. Dan banyak orang yang langsung ketakutan hingga ingin kencing karena aura guntur sembilan warna terlalu menakutkan. Mereka semua merasa jika terkena pasti akan mati, namun tak lama kemudian orang-orang menjadi tenang. Mereka menemukan bahwa meskipun sembilan sinar petir ditembakkan dalam lingkaran, mereka tidak akan menyebabkan kerusakan besar, baik menembus tanah atau tubuh mereka. Ternyata itu hanyalah peringatan palsu. Perhatikan baik-baik, ada misteri yang tersembunyi di dalamnya. Huangfu Zhantian menyadari ada yang tidak beres dan mengeluarkan peringatan. Mendengar ini, semua orang di klan surgawi Huangfu mengamati pemandangan itu dengan cermat. Huangfu Jiangxing secara alami memandangnya dengan sangat serius. Konyol, kamu benar-benar sangat pandai berpura-pura. Apakah kamu mengerti? Wang Qiang menatap mata serius Huang Fujianxing dan mengutuk dalam hatinya. Ayo masuk bersama nanti. Saat ini, suara Chu Feng terdengar di telinga Wang Qiang. Saudaraku, kamu, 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 sudahkah kamu melakukannya? Wang Qiang sangat terkejut. Dibandingkan dengan orang lain yang berpartisipasi dalam pembukaan menara garis keturunan kuno, mereka kurang lebih lemah. Tapi wajah Chu Feng cerah, dan dia sepertinya tidak terluka sama sekali. Mudah dilakukan, Chu Feng berkedip bangga karena memang panennya bagus, setidaknya dia sangat puas. Baru saja. Pria dari klan Langit Huangfu itu mengatakan bahwa guntur sembilan warna itu mempunyai rahasia tersembunyi. Mungkinkah dia salah? Alasan mengapa Wang Qiang bertanya adalah karena dia menemukan bahwa Chu Feng tidak berniat mengamati. Memang ada misteri yang tersembunyi, tapi saya telah memahami sepenuhnya misteri ini. Kapan kamu menyadarinya? Wang Qiang bertanya. Baru saja. Oh, kamu? Kamu? Kamu menyadarinya hanya dengan melihatnya? Wang Qiang terkejut. Benar sekali. Saya awalnya berpikir bahwa Anda tidak boleh masuk. Bagaimanapun, tidak ada keterlibatan dalam tahap pembukaan, jadi mungkin tidak ada manfaat apapun untuk masuk. Tapi kemudian saya mengetahui bahwa manfaat di sini bukan hanya mereka yang bisa membukanya, kata Chu Feng diam-diam. Lalu, apa manfaatnya? Mata Wang Qiang berbinar ketika mendengar manfaatnya. Saya tidak tahu dengan jelas sekarang, tapi saya tahu perkiraan lokasinya. Di lantai 99. Ayo kita lihat bersama, kata Chu Feng. Oke, oke. Wang Qiang mengangguk berulang kali. Bola yang diubah dari guntur sembilan warna menghilang tidak bertahan lama. Di bagian bawah menara garis keturunan kuno, beberapa gerbang penghalang akhirnya muncul ke segala arah. Tampaknya menara garis keturunan kuno telah terbuka sepenuhnya dan orang-orang akhirnya dapat memasukinya. Huang Fu Shantian menghela nafas. Meskipun dia tidak ikut berpartisipasi, dia baru saja mengamati. Tapi dia gagal untuk melihatnya. Apakah kamu melihat sesuatu? Huang Fujiang Yue menatap adiknya. Apakah kamu melihatnya? Huang Fujiang Xing bertanya. Tidak, Huang Fujiang Yue menggelengkan kepalanya. Saya juga tidak melihatnya. Apakah karena Huang Fu Zhantian terlalu sensitif? Itu hanya pertunjukan dan tidak ada misteri sama sekali? Tanya Huang Fu Jiang Itu mungkin. Lagi pula, dia belum pernah membuka menara garis keturunan kuno. Bagaimana dia bisa tahu begitu banyak? Huang Fu Zhantian memang merupakan sosok yang sangat penting dalam klan surgawi Huang Fu mereka dan alasan kenapa bisa memiliki bobot sebesar itu. Itu karena bakat seni bela diri Huang Fuzhantian sangat tinggi dan garis keturunannya adalah seorang jenderal surgawi. Menurut ayah mereka, Huang Fuzhantian telah mempraktikkan keterampilan misterius khusus. Keterampilan misterius itu membuat tingkat kultivasinya meningkat secara perlahan, namun ketika disempurnakan, ia akan meningkat pesat. Jika bukan karena mempraktikkan keterampilan misterius khusus itu, tingkat kultivasi Huang Fuzhantian saat ini tidak akan pernah menjadi dewa kelas 1. Tetapi meskipun dia adalah dewa kelas 1, kekuatan Huang Fuzhantian tidak sesederhana dewa kelas 1. Namun keunggulan bakat Huang Fuzhantian hanya terletak pada generasi tua. Garis keturunan yang dianggap monster di masa lalu bermunculan tanpa henti di generasi mereka. Misalnya, tingkat garis keturunan dia dan saudara laki-lakinya sama-sama jenderal surgawi. Oleh karena itu, di permukaan dia menghormati Huangfu Shantian. Faktanya, mereka semua sedikit tidak puas di dalam hati. Kakak, ayo pergi. Huangfu melirik adiknya lalu memimpin dan memasuki menara garis keturunan kuno. Begitu dia bergerak, orang-orang yang berdiri di sana mengalir ke menara garis keturunan kuno seperti air pasang, termasuk Chu Feng dan Wang Qiang. Memasuki menara garis keturunan kuno, pemandangan yang muncul di hadapan Anda benar-benar berbeda dari yang dibayangkan semua orang. Apa yang ada di depannya bukanlah istana yang indah atau gua yang dalam melainkan hutan lebat. Selain itu, ada kekuatan yang mengikat di sini, dan mereka tidak bisa terbang di udara, dan kemampuan observasi mereka juga sangat terbatas. Namun semua pihak segera bergegas masuk ke dalam hutan karena takut kehilangan manfaat yang tersembunyi di dalam hutan. Chu Feng awalnya memimpin pasukannya maju dengan cepat hanya di belakang Huang Fu Jiangxing dan lainnya. Tapi saat berjalan, Chu Feng berhenti. Dia terpaksa berhenti karena dia sangat lemah dan terengah-engah serta batuk-batuk hebat. "Saudaraku, ada apa denganmu?" Wang Qiang dengan cepat membantu Chu Feng. "Mungkin garis keturunannya rusak karena menara garis keturunan dibuka lebih awal," kata Chu Feng. Setelah mendengar apa yang dia katakan, Kekhawatiran Wang Qiang segera hilang, dan dia mengerti bahwa Chu Feng hanya berpura-pura dan pasti punya niat. Tapi Huang Fu Jiangxing yang tidak mengetahui kebenarannya terkekeh sampah. Meskipun jaraknya agak jauh, dia diam-diam mengamati banyak orang, termasuk Chu Feng. Melihat bahwa Chu Feng sangat tidak berguna dia baru saja membuka menara garis keturunan kuno dan rusak seperti ini. Mengingat kekaguman yang dia terima dari semua orang sebelumnya. Kesenjangan ini membuatnya menghilangkan kekuatan observasi yang menyelimuti Chu Feng, merasa bahwa orang ini tidak layak untuk diamati dan tidak bisa menjadi ancaman baginya. Pada saat ini, semua orang yang mengikuti Chu Feng juga berhenti dan melihat ke arah Chu Feng. Kebanyakan orang sangat bersemangat, tapi itu bukan karena dia mengkhawatirkan Chu Feng. Namun, awalnya mereka berada di depan tim karena pemberhentian Chu Feng. Orang-orang dari semua pihak menyusul mereka yang membuat mereka sangat cemas, takut kehilangan manfaatnya. Pada awalnya, mereka bisa menahannya untuk sementara waktu. Tetapi ketika mereka melihat semua orang bergegas masuk, hanya mereka yang tersisa. Akhirnya, seseorang tidak bisa menunggu lebih lama lagi. Teman kecil kami bersimpati padamu karena terluka, tapi kami di sini untuk mendapatkan keuntungan. Jika kamu tidak tahan lagi, sebaiknya kamu serahkan token menara itu kepadaku. Itu adalah lelaki tua dengan tingkat budidaya dewa sejati kelas 4. Dia cemburu sejak awal. Awalnya, dia berencana untuk masuk dan merebut token menara Chu Feng dan harta karun di tubuhnya. Namun kemudian, ketika dia melihat bahwa Chu Feng mendapat dukungan dari spiritualis dunia Naga Langit, dia melepaskan gagasan ini. Alasan mengapa dia berbicara dengan sopan sekarang adalah karena dia mendapat dukungan dari spiritualis dunia naga langit. Jika tidak, dia akan datang untuk merebutnya. Laudeng, kamu, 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 kamu datang ke sini untuk memanfaatkanku. Gunakan uang untuk melakukan sesuatu, jangan memikirkan hal lain. Teman kecilku, ini salah. Kami datang ke sini untuk kepentingan menara. Jika kamu memperlakukan kami seperti anjing, imbalanmu tidak akan cukup. Aku akan segera baik-baik saja. Mohon tunggu sebentar, aku tidak akan menundamu. Teman kecilku, kamu juga seorang seniman bela diri, dan kamu memahami bahwa peluang tidak boleh datang kembali. Semua orang telah masuk, dan hanya kita yang tersisa. Jika kita tidak keluar. Kita bahkan tidak akan bisa keluar, bisa minum sup. Dengan cara ini, saya akan mengembalikan sebagian keuntungan saya kepada Anda. Bagaimana kalau Anda menyerahkan token menara kepada saya? Orang tua itu berkata bahwa dia akan memberi lebih banyak, tetapi dia tidak mengeluarkan barang-barang itu sama sekali. Sebaliknya, dia melepaskan aura dewa sejati kelas empatnya saat dia berbicara. Ini jelas merupakan ancaman, dan cerita pun berakhir. Sampai jumpa cerita berikutnya di dunia novel.